Shalom, mejuah-juah, senina ras turang si menaken ibadah kebaktian mingguta, ras kita ertoto, si pebulat ukurta, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji janah isembah kami Kam, Tuhan, sebab lias perkuah ateNdu igejap kami nemani kegeluhen kami, Bapa. Enggo sikap kami anak-anakNdu, jemaat GBKP kilometer 8 Padang Bulan Medan, Bapa. Siati kami ntisik nari ngelaksanaken ibadah minggu kami i bas rumah pertotonNdu enda, Bapa. Enggo sikap kami kerina, Tuhan, jemaatNdu i gereja enda, deba ka pe, Bapa, anak-anakNdu eribadah i rumah secara live streaming, Tuhan. Ipasu-pasuNdu min kami kerina, Bapa. Ipasu-pasuNdu min ibadah kami enda, Tuhan, gelah serta dingen ermulia i lebe-lebeNdu, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe enggo ersikap anak-anakNdu song leader, bage pe serayanNdu, Bapa, pemusik, si ngalo-ngalo jemaat i bas pintu rumah pertoton enda, Bapa, bage pe si ermomo, koordinator, enggo sikap kerina, e maka pasu-pasuNdu min, Tuhan. Terkhusus, Bapa, peliturgi kami, bage pe pendeta kami serayanNdu, Tuhan, si ntisik nari atena nehken firmanNdu, kebenaran kataNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu anakNdu enda, Tuhan, gelah kai kari si iturikenna tentang kebenaran kataNdu, Bapa, banci ialoken kami, janah tetap erkuasa kebenaran firmanNdu, Tuhan, i bas kegeluhen kami, maka malem ate kami nggeluh, Tuhan, terpuji lalap gelarNdu i bas kegeluhen kami, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ibenaken kami me ibadah minggu kami, Tuhan. Tetap kami mindo man baNdu, Tuhan, maka mulai awalna seh pendungina kari kebaktian kami enda, iarak-arakNdu alu KesahNdu si Badia. Janah kerina pe, Tuhan, banci datken kami ulihna, datken kami kemalemen ate si rehna bas Kam nari. Enda me toto sembah kami man baNdu, Bapa, alemi kal kami i bas salah dosa kami, sebab reh kami arah sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta nari, dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gereja ku bas wari-wari si reh enda. Banci sinin momonta i bas lembaran momonta, lanjutken kami. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Zending. I ja kita nginget maka Yesus Kristus ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihNa. Tentuna kita pe ikut ngelakoken pendilo Tuhan e. Lako muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si lenga tek, gelah ialokenna Jesus Kristus Juru Selamatta. Mari surak muji Tuhan, ende-kende ende meriah. O Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelar Ersuraklah kita kerina. Ersadarlah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La erngadi-ngadi, kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah, pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia nemani kita seh rasa lalap. Amin. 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 Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sabap guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndelek tapi lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kelsengen, erbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai bo tenah pe tungguren, ndaram-ndarami ingan man tuntalen. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndelek tapi lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Lit denga kanget deba kalak jore, i bas geluhna labo jumpa dame, perukurenna rusur once-once, ban kekelengen labo enggo ipake. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndelek tapi lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur. Mersujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si baNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejap kami keleng ate ras kemulianNdu arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia, si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari dagena sipuji ka Dibata alu radu ras kita rende. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan. Segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajaan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Kinilangasupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Mari dagena i bas paksa teneng. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ras kita rende. Pedah Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa man banta kuasa arah kesahNa guna pegegehi pusuh peratenta. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, maka mari ka sipuji ka Dibata. Enggo kita seh ku bas pengogen Kata Dibata, bagin si pepena. Sibuka Alkitabta bas Jeremia 2 ayat 1 seh 3. Enda kari secara tunggal aku ngogekenca. Dibata kap si memperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna, tupung kam nguda denga, keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam kuempoi, iikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenku. Man kerina kalak si ernembeh ate bandu, kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! I bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Meriah ukur kami, malem ate kami, Tuhan, i bas paksa enda, sebab ipeatankenndu ras ipetunggungndu denga kami anak-anakndu, lako banci megiken katandu. Subuk kami anak-anakndu si banci ersada pulung i bas rumah pertotonndu enda, bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak. Erpengarapen kal kami man bandu, Tuhan, gelah KesahNdu si Badia engkuasai pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, janah empeangkaken kerna kebenaren katandu man kami, gelah ngasup kami ngangkaisa, janah ngasup kami lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Bapa, ngerana Kam, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. Reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 sah ku bas ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 sah ku bas ayat 35. I jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda. Surat man si labo kalak Jahudi si enggo tek man Yesus. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Seh jenda saja. Mejuah-juah ras selamat ari Minggu man banta kerina. Ya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, secara umum ise pe kita, tentuna kerina kita pernah iperhadapken i bas ngalaken persoalen. Persoalen ntah pe perjengilen. Subuk ras anggota keluarganta, ras temanta, ras anggota sada perpulungen, ras anggota sada gereja, ras si debanna kerinana. Adi ngerana kita kerna sada persoalen ntah pe sada perjengilen secara umum, secara mendasar, tentu isebabken alu litna perbedaan pendapat. Masing-masing mempertahankan pendapatna, ras e ianggapna terkadang sada kebenaran si mutlak. E maka kai pe nina kalak si deban labo teralokenca, sebab kai si angkaina, kai si ipahamina, e iakapna sada kebenaran. E maka kebenaran si lit i bas ia e ipaksakenna man kalak si deban. Reh kalak si deban pe bage ka. Alu situasi si bagena rupana, secara umum banci mpeturah persoalen. Adi lit persoalen, lit perjengilen, adi la terselesaiken, mahan bana pasti maba dampak. Lit pengaruh, subuk nandangi kalak si iperadapken i bas persoalen, ras terkadang la terjeng dirina ngenca si ersoal e, tapi ikut ras kalak si deban. Sebab masing-masing seakan-akan lit pendukungna. Masing-masing tempa-tempa lit pembelana. Jadi, adi lit kalak ersoal, lit kalak ercengil, banci jadi la ngenca kari akibat persoalen e nandangi dirina, tapi banci pe berdampak man kalak si deban. E maka adi lit persoalen, adi lit percengilen, jikalau adi kitik kin pe, tapi adi la cepatna kin iselesaiken, banci kedungenna enggo reh belinna. Jadi, i bas paksa enda, perpulungen si ikelengi Tuhan, engkai maka enda ibahan kami i bas mbenai Kata Dibata, i bas wari Minggu, tah pe Minggu Sending enda? Kepeken situasi percengilen, persoalen e iperhadapken i bas perpulungen si lit i Antiokia. Enda me si jadi bahan khotbahta ndai. Tapi guna banci kari jelas man banta, engkai maka seh ku bas khotbah enda, lit latar belakangna, si kin kerina enda banci siangkai adi sioge kari mulihken mulai i bas ayat 1 nari. Lit kekristenen, kenca nusur Kesah Si Badia, luar biasa perkembangan kalak Kristen. Si tek kerna keselamaten i bas Yesus Kristus la terjeng kalak Jahudi ngenca, tapi pe non-Jahudi. Sebab nina Yesus ope denga nangkih ku Surga, maka reh nusur Kesah Si Badia, e maka kam me pagi jadi saksiku, guna mberitaken berita keselamaten e, la terjeng i Jerusalem, la terjeng i Judea, tapi seh ku belang-belang doni enda. Perkembangan kekristenen luar biasa kenca nusur Kesah Si Badia. E maka adi siperdiateken, latar belakang kalak Kristen si lit i Antiokia labo kalak Jahudi ngenca latar belakangna, tapi lit non-Jahudi. Tapi bas konteks enda, lit piga-piga kalak si reh i Judea nari. Reh ia ku Antiokia, ras ipesehna sada pengajaren si ngataken nina bagenda, adi sinen i bas ayat 1, "Kam banci terkelin, kam banci ndatken keselamaten, labo erkiteken perkuah ate Dibata ngenca, tapi adi kam ndalanken sunat." Tentu enggo lit pertentangan. Sedekah enda si ipahami kalak Kristen non-Jahudi, kam iselamatken erkiteken sola gratia, labo ban beluhndu, labo ban alasen i bas kam, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. Tapi reh sada pengajaren i bas kalak Kristen si latar belakang Jahudi, labo bage ngenca, tapi kam pe harus isunat. I bas konteksna, adi siidah i bas bahanta enda, Paulus ras Barnabas ia i Antiokia. E maka i bas litna pengajaren si banci kataken bertolak belakang ras kai si ipahami sedekah enda, maka i jenda Paulus secepatna i jenda mengklarifikasi si tuhuna, meluruskan, labo payo bagi si ikatakenndu ena. Tapi tetap bertahan pada pendapatna. E maka kedungenna turah perjengilen si mesangat. La terdungi, la terselesaikan. E maka kedungenna ersada arih, adi la banci sidungi masalah enda, ota berkat kita ku Jerusalem. Engkai maka ku Jerusalem? Sebab i je metading rasul-rasul si banci ikataken ianggap ia lebih meteh kerna kerinana. E maka berkat me ia ku Jerusalem. Ras i Jerusalem pe, i bas ituriken permasalahen persoalen enda, kepeken adi lit masalah, lit pihak ketelu si ngerungguisa, enda kam jadi sada pembelajaren man banta. Labo ka kerina kal kari banci menyelesaikan masalah, banci ka nge lit deba si memperuncing masalah. Adi lit kin ndai api ndai, labo maka inimpetina lang, banci ka ipegarana mulihken. E maka ertina ate kami ngataken man banta, adi lit kalak si kita mungkin pernah ersoal, lit kita bermasalah, sura-suranta ndai guna banci pihak ketelu e nampati kita untuk menyelesaikan masalah, malah sebalikna sidat kita, masalah ndai lebih rumit, ula mamang ateta. Kepeken i bas konteks enda pe, lit ka kalak Parisi si enggo ngakuken maka tek ia man Yesus, tapi ia pe bertahan maka nina, Payo kerina kalak gelah banci terkelin, memang harus isunat. La menyelesaikan masalah. E maka kedungenna ibaba ku bas persada persidangan, berarti lit tahapen-tahapen i bas menyelesaikan masalah. E maka ibaba i bas persidangan, e maka i je me Rasul Petrus ngerana i bas persidangan ndai. Rasul Petrus i bas ngerana enda pe labo maka bage-bage saja, tapi Rasul Petrus erpalasken pengalamenna. Engkai maka erpalasken pengalamenna ning kami? Sebab adi sioge kari ope denga perikop khotbahta enda, maka Petrus pe situhuna ia termasuk kalak si tertutup menurut pengangkanna, kalak Jahudi ngenca si iselamatken. Tapi bas sada pengenehenen arah nipina, reh i datas langit nari bagi pangan. Reh pangan, e maka pan nina Tuhan man bana. Lang, e la banci kupan, tapi nina Tuhan, "Engkai maka si kukataken banci ipan, kam ngatakensa la banci pan? Uga maka si banci ningku e la banci nindu?" Ertina i jenda menegasken bahwa situhuna keselamaten e pelin-pelin erkiteken perkuah ate Dibata, labo lit alasen kai pe i bas manusia nari. E maka alu pengalamenna me si erbahansa maka Rasul Petrus ngerana maka lias ate Tuhan e labo man kalak Jahudi saja. Aminna pe ia sedekah enda ndalanken Undang-undang Taurat, tapi Undang-undang Musa, tapi berlaku secara universal, berlaku secara umum. E maka ula kal kita si erbahansa lit tembok-tembok pemisah e. Ula kal kita si erbahansa lit paleng-palengna, ise ndatken keselamaten, ise si banci ngaloken keselamaten tapi keterkelinen. Ras ipertegas pe Rasul Jakup i bas konteks enda. Seh maka kedungenna idat sada keputusen i bas persidangen ndai. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, kai isi, tapi kai keputusen, kai kesimpulen i bas persidangen e, enda banci sibaca kari mulai i bas ayat 23. Sibaca kari mulai i bas ayat 23 seh ku bas ayat 28. Jadi i jenda la padah iogeken kami kerinana, tapi ertina arah keputusen persidangen enda, maka la si erjengil ndai, si erjengil ndai me termasuk Paulus ras Barnabas. La kalak enda ka, e maka tuhu-tuhu bijak. Bijak kal i bas keputusen enda. La Paulus ras Barnabas si isuruh guna maba hasil persidangen e, tapi isuruh me i jenda, ipercayaken me guna ngikutken Paulus ras Barnabas, e me Silas ras Judas. Ia termasuk nabi si ihamati i bas paksa si e. Berarti adi lit kalak ersoal, lit kalak erjengil untuk menyelesaikensa, terkadang perlu kang kepeken kalak si ihamati, bage kalak si memang banci kataken i jenda, si lit i je banci pengaruhna. Jadi senina i jenda, ibaba me keputusen enda, iogeken me i bas perpulungen si i Antiokia. Kepeken kai respon perpulungen? Meriah kal ukurna. Tetap kal ukurna. Malem atena. Ertina, i bas paksa lit persoalen ndai, kenca lit persoalen e secepatna idarami solusina, ras solusi e erbahansa malem ate perpulungen ndai kerinana. Seh maka kedungenna adi sidah i jenda perpulungen Tuhan, maka Paulus, Barnabas ikut pe ras jelma si nterem ndai kedungenna kerina, ersada arina ikut ngajar, bage pe ikut i bas mberitaken Berita Si Meriah. Jadi adi sinan i bas bahanta enda ngajar dingen mberitaken kata Tuhan. Kai kin kata Tuhan e? E me Berita Si Meriah. Kai Berita Si Meriah e? Keselamaten i bas Yesus Kristus erkiteken perkuah ate Dibata. Jadi labo ban lit alasen i bas kita. Jadi adi ngerana kita i jenda kerna ngajar, kerna meritaken kata Tuhan, si ngajar e, si meritaken e, leben ia enggo nggeluh i bas pengajaren ndai. Leben ia enggo nggeluh i bas kai si iberitakenna e. Berita Si Meriah nina, memang ia idatna nanamna, meriah kin akapna. E maka adi sibandingken situhuna ku bas kitab Jeremia, adi Berita Si Meriah e kin enggo lit i bas pusuhta, Kesah Si Badia e erdahin i bas kita, la kin tertahan kita adi la erberita? kin si peseh? E maka i bas nina Nabi Jeremia, disenen kari i bas kitab Nabi Jeremia, kata Tuhan e bagi api i bas pusuhku, ngutkut adi la kin kupeseh man kalak si deban. Gurlah ia adi la kin kupeseh man kalak si deban. Ngajar ras mberitaken kata Tuhan, enda jadi tanggung jawab kalak si erkiniteken. Tapi ope denga ngajar, ope denga mberitaken, leben kita memang enggo ndatken nanamna kerna kata Tuhan e. Jadi adi sinen, i bas invokasionta ndai pe nina Yesus man bana, Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna si e me Aku iutus. Kita pengikut Kristus, ngikutken karakter Kristus, ngikutken kai si ilakoken Kristus, berarti Kristus ngajar, Kristus erberita, mahan bana tanggung jawabta nerusken estafet mberitaken e, estafet guna ngajar e, genduari lit i bas kita. Penungkunen, ise kin kita? Ban beluhta nge, ban jagota nge. Adi sibandingken ku bas ogenta ndai, maka ikataken Dibata arah Nabi Jeremia. Iumpamakenna Dibata e, em penganten si dilaki, bangsa Israel e, em penganten si diberu. La lit hubungen si lebih intim asangken hubungen suami istri. Iumpamaken i jenda, ianalogiken i jenda, Aku Dibata e penganten si dilaki, kam penganten si diberu. Enggo kupekena-kena kam, enggo kupilih kam, enggo kuserapken kam, enggo kuarak-arak kam, enggo kutemani kam. Endam kata Tuhan man bangsa Israel. Ketedehen ateku, i bas kam genduari enda jadi pasangenku, gelah min icidahkenndu kesetiaanndu. Gelah min icidahkenndu tanggung jawabndu, sebab si tuhuna labo lit alasen kai pe i bas kam, banci kam kupeatanken jadi penganten si diberu. Tapi la cidahkenndu, uga sedekah enda perbahanenku keleng ateku e man bandu. Kucidahken, kukeriken kerina man bandu. Lit kalak si la senang man bandu, ia ndatken sangsi kuban. Jadi kai nari si tuhuna? Adi banci sibahasaken bagem nina Dibata genduari man bangsa Israel, termasuk pe man banta. Kam kerina enda, aku ras kam, kita kerap perpulungen Tuhan. Ipilih Tuhan kita, iserapkenNa kita, ise kin kita? Kita enda labo kai pe. Adi mbages si gara-gara kita enda abu taneh, ngenca lit waktuna mulih kita jadi abu taneh. Kita enda kalak si perdosa, lit kin gegehta guna banci datken keselamaten? Lang. Kujadiken kam jadi penganten si diberu. Cidahken kesetianndu e. Jadi tentuna, adi kita penganten si diberu i jenda iumpamaken, adi enggo sidat nanamna, meriah siakap, malem ateta, adi biasana kalak ermeriah ukur, e si ngkuasai pusuhna, la kin akapna puas adi la ipebetehkenna man kalak si deban me bage kin? Adi meriah siakap, lit sada-sada hal si erbansa meriah siakap, nterem min kalak si meteh kerna keriahenku e, maka lit temanta kataken, lit perbulangenta kataken, lit anakta si kataken. Secara umum, meriah kin siakap guna mpebetehkensa gelah reh teremna kalak si meteh. Lit sada kepuasen tertentu. Masalah uga respon si mbegiken berita si peseh kita e, e labo persoalan i bas kita, si penting meriah siakap guna mpebetehkensa. E maka kerna kata Tuhan e pe, adi enggo sidat nanamna, enggo si tergecap man banta, kata Dibata ngutkut kin bas, la arti siakap adi la sipeseh. Meriah kuakap, malem ateku kerna kata Tuhan e ninta. Jadi, i bas paksa enda, kepeken endam tanggung jawabta. Sending Belanda seh nandangi kita kalak Karo. Melala proses demi proses ras si debanna. Belanda nari ia reh seh ku daerah Buluh Hawar. Ise kin kita maka reh ia Belanda nari? Lit kin si iarapkenna i bas kita nari, terlepas lebe ras penjajahen Belanda secara politik? Ise kin akapndu ndai, lit deba keluargana mate i jenda, lanai banci baba ku kutana i Belanda. Secara finansial kai idatsa? Adi mbages si gargari si tuhuna, ise si erbahansa, seh genduari enda, kita enda hasil sending kerina enda. Dibata si ngaturkenca. Adi bage i bas paksa enda, tentuna i bas ngajar ras mberitaken, ersaksi, erberita e la banci ngadi. Harus iterusken tanggung jawabku, tanggung jawabndu. Erberita ras ngajar e la terjeng dahin serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken lang, tapi dahinta kerina sebagai kalak si erkiniteken. Adi si enggo dat nanamna meriah kin siakap guna erberita e, adi si dat nanamna meriah siakap i bas ersaksi kerna keselamaten i bas Tuhan e. Aku labo banci bagi si genduari enda, adi la kin ban Tuhan ninta. Bage kata-katata la akapndu mpegegehi si tuhuna. Labo sebalikna, kai pe lo dat jah, ninta kari rusur. Meriah kal kin bas kata Dibata e ninta, tapi ringut kita ngatakensa, labo ernadam man kalak si deban. E maka i bas paksa enda temanta nai ngajar dingen meritaken, estafet erberita e, estafet kerna ngajar e, genduari lit i bas kita. Sekali nari, ope denga ngajar, ope denga erberita, kita lebe enggo nggeluh i je. Enda tanggung jawabta, sebab Yesus e enggo erbahan contoh, erbahan teladan. Kita mengklaim dirinta pengikut Yesus. Jadi apa yang Tuhan lakukan, kita meneruskensa genduari enda. Terlepas lebe labo mungkin ku kuta-kuta kalak arah si deban, kita mulai dari diri kita, kita mulai i bas jabuta, kita mulai i bas keluarganta. Memang, sadar kita ntah lang, megati kal ngajar ras erberita dingen enda, tah ersaksi dingen, kita gereja GBKP, labo mungkin kerina secara keseluruhan, tapi nterem denga ka kal nge kita, adi ersaksi dingen enda, kita bagi si kurang denga kal. Adi erdiakonia ningen mungkin enggo kerina kita cara umum ikut muat bagin. Tapi adi ersaksi ningen, ngajar, erberita ningen, banci kataken kita minim denga. Deba labo ka siakap tanggung jawabta, engkai maka bage? Piga-piga adi siperdiateken, maka salah sada penyebab kepeken kita langa bo mbages ras terbiasa denga kerna ngoge kata Dibata. Bersaat teduh, ntah pe khusus siban waktunta untuk ngoge ras ngangkai kata Dibata, enda kurang denga kal i bas kita. E maka tempa-tempa langa siakap lit modalta guna erberita. Langa siakap lit modalta guna ngajar. Tapi bas paksa enda, ertina kai? Labo maka alu mbages enggo siangkai kerina kata Dibata enda, maka banci kita erberita, maka banci kita ngajar, lang. Tapi ketika kita ada keinginan, Tuhan si erdahin, Kesah Si Badia si mpengasup kita, pasti lit ulih arah kai si lakoken kita e. E maka megati kal isehken kami, adi lit kita memang metedeh kal guna ndalanken kata Tuhan, mungkin lit pernyataan i bas kita, "Ngasup nge aku, Tuhan, guna ndalanken kataNdu e." Man Tuhan kita nungkun, "Ngasupkah aku, Tuhan?" Arah hubungan pribadita ras Tuhan. Kan nina Tuhan, "Ngasup, nakku, aku si mpengasup kam." "Mampukah aku, Tuhan?" "Mampu, nakku, aku yang memampukan engkau." Tapi penungkunen si peduaken, "Nggit nge aku, Tuhan?" Adi masalah nggit ras lang, "Kam jabapsa, nakku," nina Tuhan. "Nggit nge aku," ninta e, berarti kita kembalikan kepada diri kita. Ketika ada kemauan, tidak ada yang tidak bisa, karena tidak ada yang mustahil di dalam Tuhan. E maka i bas paksa enda, ngajar dingen meritaken kata Tuhan, labo hanya dahin serayan, labo hanya dahin orang tua, tapi dahin kerina kalak si erkiniteken, enda jadi tugas tanggung jawabta. Melala pe tantangen, melala pe perbeben bagi Paulus ras Barnabas ndai, lit pe kalak si berupaya untuk mematahkan pernyataan kita di dalam Tuhan, la e jadi erbahansa kita putus asa. Tapi nintalah bagi si kataken Jusuf Roni, semakin dihambat, semakin merambat. Ise si erbahansa merambat e? Aku ras kam alu pendahin Kesah Si Badia. E maka ula siakap kita enda la kai pe, adi Tuhan ras kita, segala sesuatu bisa kita lakukan. E maka man banta kerina perpulungen Tuhan, subuk kita si i bas gereja enda, bage pe si i bas rumah masing-masing, marilah. Adi lit keinginenta, la lit si la banci. Maka Tuhan si pengasup kita, kai si jadi tanggung jawabta sebagai penganten si diberu ndai, cidahken kesetian man Tuhan, uga carana arah kita tetap berberita, tetap bersaksi kerna keselamaten i bas Tuhan e. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam ersinget man kami. I bas perdalanen gerejaNdu, kepiken lit tanggung jawab kami, e me erberita kerna kataNdu, ngajari. I bas kami ngajar, i bas kami erberita, la banci lang kami leben enggo nggeluh i bas berita e, enggo nggeluh i bas pengajaren e. Janah banci saja lit nge piga-piga kami si metedeh kal kami si tuhuna guna erberita ras ngajar. Tapi la kami beluh. Kebeluhen e tentuna arah proses demi proses si banci idalani kami. Adi lit keinginen kami, lit sura-sura kami, tentu tetap lit dalan si banci mperlengkapi kami. E maka pasu-pasu kami, Tuhan. Gelah adi kin pe i bas paksa enda kami enggo ngajar, kami enggo erberita, banci saja ka nge lit tantangen, lit perbeben, lit si berusaha ka guna mematahken kerna kataNdu si ipeseh kami nandangi kalak si deban. Tapi la e jadiken kami jadi kalak si menyerah ras putus asa. Tapi tetap kami erberita, tetap kami ersaksi. Sebab tek kami maka Tuhan tetap si masu-masu kami, ras Kam ka me kedungenna si ngelayasi kami kerina. Maka ajari kami gelah kehadiren kami, Tuhan, banci jadi sira ras jadi terang, banci ngelayasi, labo kami memperuncing masalah, labo kami empeturah masalah, tapi uga kami banci kehadiren kami erbahanca malem ate kalak si deban. Meriah ukurna, tetap ukurna i bas erkiniteken nandangi Kam. Enda me pengarapen kami, enda me sura-sura kami. E maka pasu-pasu kami, Bapa, gelah kataNdu enda banci idalanken kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sabancina ras kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi raksa si badia, tubuh ulus. Tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepasana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta, turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta si mehulina si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan. Sebab Ia mehuli ras melias man banta, Kata Dibata si jadi palas, i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh ku bas ayat 24. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan ras kita rende. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibata. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. La tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuNa ras doa syafaatta ras kita ertoto. Ikecapken kami, Tuhan, maka kerina si i bas kami enda bekas pasu-pasu Tuhan, janah sada bagin pasu-pasundu enggo iulihken kami arah persembahen pengataken bujur kami. Kam tetap si masu-masu kami, Bapa, gelah i bas wari-wari seri enda pe, reh ngasupna kami lako mere si lebih mehuli asangken si genduari enda, janah banci pe ipakeken kami daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man bandu, Bapa. Nandangi kerina kemahenndu, nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, subuk si banci kami ersada pulung i bas rumah pertotonndu i bas paksa enda. Bage pe nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu serayanndu si ngelaksanaken kebaktin i bas rumah masing-masing nari. Tuhan, igejapken kami maka kiniersadan kami i bas paksa enda, enda erkiteken ketedehen ate kami guna tetap jumpa ras Kam. Enggo idat kami nanamna, enggo igejapken kami maka Tuhan tetap si masu-masu kami secara khusus i bas sada minggu enda, melala perbeben, melala persoalen, melala ka keriahen ukur si iperhadapken man kami, tapi kerina ngasup kami guna ndalanisa. Janah i bas paksa enda me Bapa, kami ngataken bujur man bandu i bas kerina pasu-pasu, i bas kerina gegeh, i bas kerina kengasupen si ibereken Tuhan man kami, terlebih-lebih arah katandu pe si enggo ngingetken, si enggo mpegegehi kami ka, maka kami pe sebagai anak-anakndu kepeken tetap lit tugas ras tanggung jawab kami. Pasu-pasu kami, Bapa, gelah kerina enda banci idalanken kami. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami man bandu, man kami kerina anak-anakndu enda, i bas situasi perbeben kegeluhen kami, ajari kami, Tuhan. Gelah ula erkiteken masalah si la pe isingetken kami sada persada, tapi kerina tangkas i bas Tuhan. Ula kal erbahansa celus kami secara kiniteken. Ula erbahansa kami sirang ras Kam. Ula erbahansa kami terbiasa alu situasi si bas paksa genduari enda megati kami lanai bertatap muka i bas ngikuti kebaktin-kebaktin. Megati ka kami enggo mekarus, anggap sepele kami alu kerinana. Tapi tek kami, Tuhan, maka kami sebagai anak-anakNdu si enggo ngaloken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari, si bas paksa enda kami mempertahankensa alu encidahken kerna keleng ateNdu e nandangi sekelewet kami, isi jabu kami kerina. Maka tek kami, Tuhan, enda pe jadi sada keriahen kemalemen ate nandangi kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina serayanNdu pe i bas situasi pandemi Covid i bas paksa enda, si genduari kami peradapken i bas situasi adaptasi kebiasaan baru, tentuna melala perubahen, melala kelemahen, keterbatasen si la bagi biasa si harus idalanken kami. Tapi la erbahansa kami sebagai serayanNdu ngadi i bas pelayanen, tapi ngasup kami secara kreatif i bas ncidahken kerna pelayanen si erbahansa kerina ngawan ni perpulungenNdu pe tetap terperdiateken i bas situasi paksa si genduari enda, si erbahansa aminna pe kami i bas rumah kami masing-masing, radu ras keluarga kami masing-masing, ntah kin pe lit ka enggo ipeatanken kami ersada arih kami guna banci radu ras kami kerina kegiatan-kegiatan gerejaNdu, subuk i bas kebaktin Minggu, i bas perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas PA-PA kategorial, enda pe kerina banci idalanken kami alu mehuli. Sebab tergejap man kami, Tuhan, i bas kami tetap ngelitken kinirasadan kami ras Tuhan, enda pe jadi salah sada kesempatan guna banci menaikken imun tubuh kami. Sebab i bas paksa si terjadi e la bagi ukur kami, la erbahansa kami kote, tapi tetap igejapken kami i balik kerina si terjadi, lit si mehuli si isikapken Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi anak-anakNdu perpulungenNdu, si ibereken Tuhan pertambahan umur, ntah pe pertambahan umur perjabunna. Gejapken kami, Bapa, labo bekas kebeluhen kami, labo bekas gegeh kami, tapi kerina bekas pasu-pasu Tuhan. E maka ajari kerina anak-anakNdu, gelah ngasup ia makeken bage pe ras mbeligai wari-wari si ibereken Tuhan alu dem kepentaren. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kerina kegiatan-kegiatan si bakal ilaksanaken i tengah-tengah runggun Gereja GBKP kilometer 8 enda. Kekelengen kami si ersura-sura guna ngaloken pemasu-masun, bage pe i bas kegiatan gereja, i bas nehken kata pengapul, enda pe Kam kerina si ikut muat bagin si ngingetken gelah i bas kesempaten si enggo iaturken banci ka kerina ikut muat bagin, tentuna enda pe jadi kemalemen ate nandangi kami. Bapa ertoto pe kami, anak-anakNdu si enggo nehken persembahen perpuluhen, tapi persembahen bulanenna, bage pe ras persembahen pengataken bujurna. Tek kami Bapa, kerina anak-anakNdu enda nehken persembahen enda, enda sebagai buah kinitekenna. E maka pasu-pasu, gelah arah kai si sehkenna, enda pe banci pakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu. Kenca iujungi kami kebaktin kami pe, maka kentisik nari sirang mulih kami, i bas sisa wari enda, kerina kegeluhen kami endesken kami man Tuhan, gelah kai pe si dahin kami erdalan alu mehuli. Toto kami kerna pemerintahan bangsa ras negara kami pe, Tuhan tetap si mbereken hikmat kebijaksanaan, gelah si mehulina tetap banci iupayaken i bas situasi paksa enda. Gereja kami pe mulai i bas tingkat Moderamen, Klasis, Runggun, seh pe bas perpulungen kerinana, iendesken kami ku bas pengaturen Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sabancina ras kita tedis. Perpadanen guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanta manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibatanta? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendiloNdu, iberitaken kami keleng ateNdu ku selewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta alu ras kita rende. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami dosa. Sebab Kam ras kuasa ras kemulian si ikataken. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen zaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang e Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Lako nutup kebaktianta enda, mari sekali nari ertoto kita erpengendes man Tuhan, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa, si ringan i bas Kinirajan Surga, malem kal ate kami, Tuhan, sebab i bas paksa enda, Tuhan, enggo dung kebaktian kami erdalan alu mehuli, Bapa, janah adatken kami pergegeh i bas KataNdu, Tuhan, uga kami selaku anak-anakNdu ngajar dingen beritaken berita keselamaten si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Pegegehi kami, Bapa, ersura-sura kami janah ertekad kami, maka i bas tiap-tiap lembaren kegeluhen kami, Bapa, katawari paksa pe banci kami erberita kerna Berita Si Meriah, Tuhan. Tapi Bapa, la lit gegeh pemeteh bas kami. Adi kin KesahNdu si Badia tetap ngajarisa, Tuhan, enda banci idalanken kami, Tuhan. Bapa, enggo dung kebaktian kami, Bapa. Tik nari sirang mulih kami i bas rumah pertotonNdu enda nari, Tuhan. TaruhkenNdu kami alu KesahNdu si Badia ku rumah kami masing-masing dem keriahen ukur ras kemalemen ate, Bapa. Makana i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas minggu enda, Tuhan, tetap ikawali dingen ijagaindu kami, Bapa. Pedauhndu mara bahaya, pedauhndu sakit pinakit i bas kami nari, maka tetap malem ate kami erdibataken Kam, Tuhan. Enda me toto sembah kami, Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kebaktian Mingguta enggo dung. Banci kita mulih ku rumahta masing-masing. Sampai jumpa minggu depan.